Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaq. Tutamanta yupaychana. Qampaq kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 10 mayo killamanta. Lucas p'anqapi qhawarisunchis. Hatun yupaynintaq kashan 17, huch'uy yupaynintaq kashan 20 chantapis 21. Uj kuti fariseokunaqa Jesusta taporqanku mayk'aqtaq Diospaq kamachiynin chayamorqari nispa. Jesustaq kuticherqa Diospaq kamachiynenqa mana tukuypaq rikunantachu hamonqa nitaq runakuna nenqankuchu kaypi kashan nispa chayri haqaypi kashan nispa mana chayqa Dios qankuna ukhupi kamachishanña nispa. Fariseosqa tapurqanku Jesucristota mayk'aqtaq Diospaq kamachiynin chayamorqari? Payqa kuticherqa Diospaq kamachiynenqa kaypiña ukhuykipiña kashan chaypiña kamachishanña. Chayta nerqa Jesucristoqa. Qankuna suyashankichis runasta ninankupaq kaypi kashan haqaypi kashan mana hinachu sino qanchis munakunchis Jesucristota kutipunchis payman Diospaq kamachiynenqa noqanchis ukhupiña kashan chaypiña llank'ashan noqanchis rayku. Maypichus kashan jak'u trigomanta t'antata ruwanaykipaq churaykunki levadurata, azuquitarta, kachisituta. Imataq ruwan levaduraqa chay jak'upi? Qan makiykiwan sumaqta tinkuchinki chay jak'ituta yakituwan chantaqa chay masaqa hatarimun hatarimun hatun kutipun. Hinallataq kashan Diospaq kamachinqa ukhuykipi llank'an Jesucristo munayninpi. Jesucristo munaynenqa yaykun sonqoykiman chantaqa chay atiyniwan qanta apaykachasunki tukuy almaykita tukuy cuerpotuykita tukuy atiyniykita pay apaykachasunki chay Jesucristo munakuywan chayqa ruwashan sonqoykipi llank'ashan pichashan. Chayrayku hermano, hermana, Diospaq kamachinqa ukhuykipiña kashan. Qan astawanpis dejakunayki tiyan, uyarikunayki tiyan, ñawirinayki tiyan, Bibliaykita qhawarinayki tiyan. Pay noqanchispiña kashan, qanpiña kashan, llank'ashanña. Chayraykutaq noqanchis mañakuna tiyan paymanta. Kunanqa orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki haqay hanaq pachapi. Chaymantataq noqanchista yanapawashanchis. Chaymantataq noqanchista Espíritu Santoykiwan noqaykupi llank'ashanki tatay. Kamachiyniykitaq noqayku ukhuykupi kashan. Qan tarpunkiña sonqoykupi allin kamachiyta tatay. Qan apaykachawayku sumaqta tatay. Noqanchistaq sumaqta hap'iqanapaq, sumaqta purikunapaj kay jallp'a patapi. Bendiciy tukuy wawasniykita, yanapay tatay, kallpachay mana ripunapaj waj ñanninta, astawanpis ñanniykita riyta munayku. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.